Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dalam pelaksanaan penyerapan aspirasi yang dilaksanakan di kantor Banjarmasin Barat, warga Kelurahan Belitung Selatan, Banjarmasin Barat mengeluhkan mengenai jembatan titian nang masih jua balum diperbaiki. Keluhan warga ini sudah diusulkan 2 tahun nang lalu, namun masih balum mendapat tanggapan dari pemerintah kota. Dalam pelaksanaan penyerapan aspirasi nang dilaksanakan di kantor Banjarmasin Barat, warga Kelurahan Belitung Selatan, Banjarmasin Barat mengeluhkan mengenai jumbatan titian nang masih jua belum diperbaiki. Anggota DPRD Banjarmasin Arufa Arif wetakoni Prima TV usai reses jelang tengah hari Minggu 27 Maret 2022 memadahakan, keluhan warga ini sudah diusulkan 2 tahun nang lalu, namun masih belum mendapat tanggapan dari pemerintah kota. Sedangkan jumbatan titian nang sudah rusak parah berada di RT 36. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun berjanji akan mengecek ke lapangan beserta anggota lainnya. Ada banyak catatan, ya, walaupun yang disampaikan dari ketentuan ada salah satu dari Ketua RT 36 Kelurahan Belitung Selatan, yaitu ada titian yang rusak, artinya rusak parah, dan itu sudah ada proposalnya. Cuman yang disayangkan tadi itu sudah masuk di Musrenbang 2 tahun yang lalu. Nah, ini menjadi pertanyaan juga dan kami akan mengecek nanti sama kawan-kawan ke lokasi nanti, insya Allah dalam waktu dekat. Nah, seperti apa kerusakan itu sehingga tidak dimasukkan di dalam prioritas Musrenbang atau Musrenbang tidak mengerjakan usulan yang sudah disampaikan. Jadi ada beberapa pertanyaan kami yang menjadi satu hal usulan tersebut, dan ini menjadi catatan penting buat kami untuk menindaklanjuti dari masukan dari warga Ketua RT 36 Kelurahan Belitung Selatan. Arufa Arif menambahkan, selain itu ada usulan dari Sekcam Banjarmasin Barat terkait dengan 10 usulan nang akan dimasukkan dalam Musrenbang, yaitu empat nang akan dimasukkan dalam Musrenbang, sedangkan enam usulan lainnya menjadi PR wan akan terus diperjuangkan hingga usulan tersebut bisa ditindaklanjuti pemerintah Kota Banjarmasin. Ini di setiap kelurahan ada 10 yang urgen, barangkali itu termasuk akan dimasukkan, tapi hanya bisa empat kan. Ya, ini karena kita mengingat anggaran juga ya, kita bisa maklumi, tapi mudah-mudahan ini bisa kami masukkan, mudah-mudahan bisa lewat pokir kawan-kawan kami tadi, mudah-mudahan itu akan bisa ditindaklanjuti. Penyerapan aspirasi anggota DPRD Banjarmasin di daerah pemilihan masing-masing dilaksanakan selawas 3 hari, mulai 27 sampai 29 Maret 2022 di lima kantor kecamatan di Banjarmasin.